Цыкола архайы комплексное развитие сельских территорий, зӕгъгӕ, федералон программӕйы. Ныртӕккӕ дзы аразынц нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтдзӕн, ахӕм физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Проектӕн ис социалон ахадындзинад дӕр. Ахсджиагӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц спортсментӕ. Уавӕртӕ дзы уыдзӕн, йе нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыдонӕн дӕр. Арӕзтад бабӕрӕг кодтой нӕ уацхӕсджытӕ. Арӕзтадон рыг бырӕттӕ голджыты ӕмӕ афтид къултӕ нырма уал фидӕны физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплексы бакаст у ахӕм. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг уавӕр аивдзӕн, Цыколайы спортмӕ ӕмхиц чи у, уыдонӕн фадат уыдзӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ секци равзарынӕн. Сӕ нымӕц чысыл нӕу. Уӕгъдибар хъӕбысхӕст, дзюдо, волейбол, баскетбол, акробатикӕ. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын бирӕ нал хъӕуы. Центральная часть у нас кровельные работы почти завершены. Приступили к монтажу металлических стропильной системы, металлической стропильной системы. Да, и внутри ведутся у нас работы по электромонтажные работы, сантехнические работы и гипсокартонные работы. Авналӕнтӕ парахат 5000 квадратон метрӕй фылдӕр. Сӕйраг спортивон залтӕй уӕлдай комплексы сараздзысты тренажерон зал, уӕлӕдарӕс ивӕн ӕмӕ хинайӕн уаттӕ, уыимӕ медицинон кабинет. Цыколайы ныридӕгӕн ис специалисттӕ, фӕлӕ дзы ногтӕ дӕр фӕзындзӕн. Алчидӕр сӕ ацӕудзӕн дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕ. Ахсджиаг социалон объекты арӕзтад ӕрмӕст сывӕллӕттӕн нӕу ӕхсызгон. Архайдзысты дзы йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыдон ӕмӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Иннӕ анзӕй ӕркосун кӕнджиан, нуртӕккӕ конд цӕунцӕ агорийӕй дӕс ӕ сӕрибӕл ивӕрд цӕуй ма 5000 квадратный метри конд ӕрцӕудзӕй, кӕцитими уодзӕй аллихузон секцитӕ ма нӕ сувӕллӕнттӕ есӕнцӕ нӕуӕг спортивон зонундзийнӕдтӕ, кӕцитӕ сӕбӕл хуӕрзӕрдӕгӕй фӕббӕрӕг уодзӕнцӕ республики, удта Уӕрӕсей еристи. Ног физкультурон центр аразынц хъӕуты райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Куыстытӕ райдыдтой 2020 азы кӕронмӕ, хъуамӕ фӕуой 2021 азы кӕронмӕ. Ачи комплекс хъӕбӕр ӕнгъӕлдзауӕй имӕ кастӕнцӕ мах райони фӕсевӕд. Район махӕй фӕстӕмӕ дӕр ба ӕгас районти дӕр адтӕй. Ес ауӕхӕн комплекс. Уодзӕнӕй си хъӕбӕр берӕ секцитӕ, кӕми заниматься кӕндзӕнцӕ, ирӕздзӕнцӕ нӕ сувӕллӕнттӕ, кӕстӕр фӕсевӕд. Бынӕттон хицауады уырны, центр йӕхимӕ фӕсивӕды кӕй ӕлвасдзӕн ӕмӕ дзы аразӕн кӕй уыдзӕн республикӕйы ӕмвӕзады ерыстӕ дӕр. Спортуарзджытӕн дӕр дзы уыдзӕн хицӕн бынӕттӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Брытъиаты Феликс, Гӕтӕгты Сабинӕ, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.